Gong-Zoh 1914 wuov pin sou. Yiem naaiv, ninh zaangc diev Saulo sienx Yesu. Beiv mangc Gong-Zoh 22 zaang, 6 yiemc caux 16 yiemc. 26 zaang, 12 yiemc caux 18 yiemc. Naaiv 9 zaang, 1 yiemc. Saulo haaix zanc yaac sie jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov, 2 yiemc, tov sou dorh mingh Ndaa^maa^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh, lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. 3 yiemc. Saulo mingh gau aav lamh deix taux Ndaa^maa^gatc Zingh liemh zeih, yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux gormx Saulo nyei sin. 4 yiemc. Ninh ziouc king njiec ndau yaac haiz gorngv, Saulo aac, Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? 5 yiemc. Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aac, meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. 6 yiemc. Jiez sin daaih bieqc zingh aqv. Meih oix zuqc zoux yie zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. 7 yiemc. Caux Saulo daaih wuov deix mienh dingh jienv wuov, liemh gorngv waac maiv cuotv. Ninh mbuo haiz maaih qiex mv baac maiv buatc haaix dauh. 8 yiemc. Saulo jiez sin daaih nungx nqoi m'zing yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Gan ninh daaih wuov deix mienh ken ninh mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh. 9 yiemc. Duqv buo hnoi gu'nyuoz ninh nyei m'zing mangc maiv buatc haaix nyungc. Ninh yaac maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc. Ninh m'zing mangc mv buatc daaih ninh nzauh bae buo hnoi, ninh maiv hopv wuom yaac maiv nyanc hnaangx oc. Dauh Saulo ninh zoux doqc mbuo Yesu mienh. Tin-Hungh nyei njang aengx taux ninh nyei m'zing yaac mbuov nzengc. Ninh ziouc naaic liemh wuom yaac maiv hopv, hnaangx haaix nyungc yaac maiv nyanc oc. M'zing yaac mangc maiv buatc, weic zuqc ninh mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv faaux mueic, mangc Yesu nyei mienh maiv faaux mueic. Mbuo yaac fih hnangv nyei ih zanc, mbuo sienx Yesu mienh, naaiv mienh daaih mangc mv faaux mueic daaih hnangv Saulo nor. Saulo wuov zanc ninh daaih mangc mv faaux mueic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx daaih yaac mienh, laangz zaangc mienh, biauv-hlen biauv-ndiev mienh yaac mangc mbuo mv faaux mueic. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo maaih Tin-Hungh bun mbuo njien-youh nyei. Mv gunv mienh gorngv haaix nyungc nduov yaac mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mv dungx muangx ga'nyiec nyei mienh gorngv doqc mbuo, zoux bun mbuo mun, mv baac Tin-Hungh mun ndaangc, Tin-Hungh tengx mbuo winh oc. Hnangv ih zanc naaiv Saulo ninh zoux nyei jauv, ninh ba'laqc mangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv faaux mueic haic, ninh zoux doqc haic. Ninh m'zing mbuov mingh, mangc mv buatc haaix nyungc, yaac maiv nyanc maiv hopv 3 hnoi oc. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, mbuo sienx liuz nyei mienh. Da'10 yiemc, yiem Ndaa^maa^gatc Zingh maaih dauh sai-gorx mbuo heuc Aa^naa^nie. Buatc hinc yaangh nyei sic, Ziouv heuc ninh, Aa^naa^nie aac. Ninh ziouc dau, Ziouv aac, yie yiem naaiv oc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Oix zuqc mingh maaih mbuox heuc Jauv Zaqc wuov diuh jauv taux Yu^ndaa, Yu^ndaatc nyei biauv. Oix zuqc naaic Taasatv Zingh nyei Saulo yiem haaix. Ninh daux gaux jienv nyei, 12 yiemc, yaac buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc laanh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie bieqc daaih longc buoz maan ninh, bun ninh aengx haih mangc duqv buatc daaih. 13 yiemc. Aa^naa^nie dau, Ziouv aac, yie haiz mienh camv nyei gorngv wuov laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh guatc doqc hoic meih nyei cing-nzengc mienh kouv haic nor. 14 yiemc. Ninh yaac duqv sai mienh bieiv nyei lingc daaih naaiv Ndaa^maa^gatc Zingh zorqv yietc zungv sienx meih nyei mienh ndoh jienv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Gunv mingh maah! Yie ginv ninh daaih zoux yie nyei bou. Ninh oix zuqc zunh yie nyei mbuox bun maanc fingx Janx caux ninh mbuo nyei hungh diex aengx caux I^saa^laa^en Mienh muangx. 16 yiemc. Yie ganh oix bun ninh hiuv duqv ninh weic yie nyei mbuox oix zuqc siouc ndongc haaix kouv. 17 yiemc. Aa^naa^nie corc ziouc mingh aqv. Taux wuov ninh bieqc biauv mingh ziouc maan jienv Saulo gorngv, Saulo youz aah! Dongh yiem ndaamv-jauv hinc yaangh bun meih buatc wuov dauh Ziouv Yesu paaiv yie daaih weic bun meih aengx haih mangc duqv buatc, yaac duqv Singx Lingh buangv meih nyei hnyouv. 18 yiemc. Liemh zeih maaih ga'naaiv hnangv mbiauh jiex nor, yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec. Ninh ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz. 19 yiemc. Nyanc liuz hnaangx, ninh ziouc henv daaih aqv. Saulo yiem Ndaa^maa^gatc Zingh zunh doz. Ninh ziouc mangc duqv buatc daaih liuz, ninh ziouc yiem norm zingh naaiv zunh doz, Ndaa^maa^gatc Zingh zunh doz. Saulo caux Ndaa^maa^gatc Zingh sienx Yesu nyei mienh yiem i ziex hnoi. 20. Ninh liemh zeih mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh zunh mbuox mienh, Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. 21 yiemc. Muangx liuz nyei mienh, muangx haiz nyei mienh yietc zungv mbuoqc horngh haic, ziouc naaic, Naaiv laanh mienh dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh wuov dauh maiv zeiz? Ninh baac baac daaih naaiv zorqv sienx Yesu nyei mienh ndoh jienv dorh mingh bun sai mienh bieiv saah? 22 yiemc. Saulo aengx, Saulo gunv zoux gunv maaih hatc maaz zunh doz haih gorngv duqv mengh bun cing Yesu dongh Giduc. Ndaa^maa^gatc Zingh nyei Yiutai Mienh liemh maiv haih dau ninh aqv. 23. Yiem wuov camv hnoi deix nyei Yiutai Mienh caangh laangh daav za'eix daix Saulo. 25, 24, gaeqv taux yaac gorngv jiex ndaangc mi'aqv. 24. Mv baac ninh mbuo daav nyei za'eix Saulo hiuv mi'aqv. Wuov deix mienh ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv zingh gaengh oix daix. Ninh, 25. Mv baac maaih muonz Saulo nyei sai-gorx longc norm mbaatc bungx ninh gan zingh la'kuotv cuotv ga'nyiec zingh mi'aqv nor dauh. Saulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. 26 yiemc. Saulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh oix caux sai-gorx mbuo yiem, mv baac sai-gorx mbuo gamh nziex haic, maiv sienx ninh yaac zoux sai-gorx. Yesu sai-gorx maiv sienx ninh zoux sai-gorx, Saulo oc. 27. Mv baac Mbaa^naa^mbatc dorh ninh mingh gong-zoh mbuo wuov gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv Saulo yiem ndaamv-jauv wuov zanc Ziouv hinc yaangh bun ninh buatc, yaac caux ninh gorngv waac. Mbaa^naa^mbatc aengx gorngv Saulo yiem Ndaa^maa^gatc Zingh bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. 28. Saulo ziouc caux ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh bieqc cuotv cuotv bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. 29. Ninh yaac caux gorngv Gikc waac wuov deix Yiutai Mienh gorngv leiz, luonx leiz, mv baac ninh mbuo oix daav za'eix daix ninh. 30. Gorx-youz mbuo hiuv duqv mienh oix daix ninh, ninh mbuo ziouc dorh Saulo mingh Si^saa^li^yaa Zingh, aengx bungx ninh cuotv jauv mingh Taarsatv Zingh. 31. Naaiv deix jauv jiex liuz, yiem Yu^ndie, Gaa^li^li caux Saa^maa^lie Saengv norm-norm dorngx nyei jiu-baang duqv douc baengh orn nyei yiem, yaac duqv camv jiex daaih. Ninh mbuo taaih Ziouv, Singx Lingh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac bun mienh jangx jaa camv jienv faaux. Nor dauh Bide zorc longx Ai^ne^atc. 32. Bide youh gormx norm-norm dorngx maaih nzunc ninh mingh Litc^ndaa Mungv mangc sienx Yesu nyei mienh. 33. Yiem wuov ninh buatc laanh mienh mbuox heuc Ai^ne^atc. Naaiv laanh mienh butv baengc mbai, maiv haih jiez sin bueix jienv duqv 7 hnyangx aqv. 34. Bide gorngv mbuox ninh, Ai^ne^atc aah! Yesu Giduc zorc longx meih aqv. Jiez sin daaih siou jienv meih nyei ziqc maah! Ai^ne^atc liemh zeih jiez sin daaih aqv. 35. Yietc zungv yiem Litc^ndaa caux Saa^len Mungv nyei mienh buatc naaiv laanh mienh longx, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv sienx Ziouv. Ndokatv daic aengx nangh daaih. 36. Yiem Yapv^faa Mungv maaih dauh sienx Yesu nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Taa^mbi^taa. Gorngv benx Gikc waac se Ndokatv. Ninh zanc-zanc zoux kuv sic yaac cuotv fim tengx mienh jomc mienh. 37. Dongh wuov deix ziangh hoc ninh butv baengc daic mi'aqv. Mienh nzaaux ninh nyei sin aengx gec jienv gu'nguaaic wuov nzangc-biauv. 38. Litc^ndaa caux Ndaauh caux Yaam^faa Mungv Leih, maiv go Yapv^faa Mungv nyei sienx Yesu nyei mienh haiz gorngv Bide yiem Litc^ndaa Mungv, ninh mbuo ziouc paaiv i laanh mienh mingh wuov zoux mbuox ninh, Tov meih gaanv daaih yie mbuo naaiv. 39. Bide ziouc gan ninh mbuo mingh aqv. Mingh taux, mienh ziouc dorh ninh faaux gu'nguaaic wuov nzangc-biauv, yietc zungv auv-guaav weih jienv. Bide nyiemv jienv zorqv Ndo^katv ziangx. Seix lunc nyei lui-houx bun ninh mangc. 40. Mv baac Bide heuc ninh mbuo yietc zungv cuotv ga'nyiec, ziouc gueic njiec daux gaux. Daux gaux baac ninh huin nzuonx mbuox janx-daic, Taa^mbi^taa aac, jiez sin daaih maah! Taa^mbi^taa ziouc nungx nqoi m'zing buatc Bide, ninh ziouc jiez sin daaih zueiz jienv. 41. Bide sung buoz ken ninh jiez sin daaih souv jienv aengx heuc sienx Yesu nyei zuangx mienh caux wuov deix auv-guaav daaih jiu naaiv dauh nangh daaih nyei m'sieqv dorn bun ninh mbuo. 42. Naaiv deix sic nyei fienx sing buangv Yapv^faa Mungv. Mienh camv nyei yaac sienx Ziouv. 43. Nqa'haav Bide yiem caamx Yapv^faa Mungv wuov dauh ndopv-zaangc Simon nyei biauv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo doqc nyei mienh. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Tin-Hungh maaih fuqv camv haic bun mbuo doqc Ging-Sou, lorz buatc Ging-Sou doqc nyei mienh, mbuo yaac duqv njien-youh baengh orn. Mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo aengx bun njiec heuc mbuox njiec ganh dauh. Tin-Hungh yaac bun yietc norm domh fuqv mbuo longx haic oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv doqc nyei mienh.